Minchia, mi gira a testa. Pocu di pasta. Oh, figghiu! Ciao. Comu semu? Uè, comu stamu, picciotti? Minchia, ormai vi nni istivu dda 'ncapu a stari, ormai addivintastivu pulintuna. E fati sempri magnacci dda 'ncapu, eh? Zitti! Oh, ma chi ci dissi? No, travagghiamu, travagghiamu, anzi. Ah, addivintastivu travagghiatura? Sì, travagghiamu. E chi travagghiu faciti? Minunu pettini pittignusi. Sangu miu, lassatili iri, su massari, basta ca travagghianu. Ah, papà, quantu pasta metti? Mancia ca fa beni. Io n'atru piattu mu manciu. U viri a to frati? Mariu, ma picchì vi nni istivu dda 'ncapu a travagghiari? Ccà u travagghiu c'era. Sì, bellu travagghiu, nneru. Mi carìa a fucchetta, ma pigghi? Ma poi picchì vi vistiti d'accussì? Pariti un pugnu i pagliacci, ma chi è sti nguanti, boh? Accussì unu nchieppa a me manu e sparagnamu u sapuni. Figghi mia, un ci pinsati, manciativi a pasta ora. Ora mi ghiri a fari na bella cacata. Papà, tu chi nni pensi ca nni nemu a travagghiari dda 'ncapu? Pensu ca ti putevi stari ccà, tiravi u lamprettinu e ti nni ivi a cogghiri ferru cu to frati, no ca ti nni isti dda 'ncapu a travagghiari nni sta fabbrica strana. Pi mia futuru dda 'ncapu un ci nn'è, unn'è cchiù comu na vota. U capiu. Mi nni staiu a cacari, va. Ma c'havi a cacari cu manciò nenti?